Nanortalik immikkut kommuninngoqqissaneranik apeqqummut septembarip aqqarngani innuttaasut taasitinneqassapput. Tamanna pitinnagu Nanortallip eqqaani nunaqarfinni innuttaasunut ataatsimiisitsileruttorput. Uanga kommunerujussuarminngaanniit aneqataarusuppunga. Seqernup pulanera eqqartorneqaqisoq Qanoruup naalernerani ilaatigut aamma takusaqarfigissallutigu, pingasunngornermi nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Nanortalik immikkut kommuninngoqqissinnaaneranik apeqqummut septembarip aqqarngani innuttaasut taasitinneqassapput. Tamanna pitinnagu Nanortallip eqqaani nunaqarfinni innuttaasunik ataatsimiisitsinerit ippassaq marlunngornermi aallartipput. Tasiusami ippassaq ataatsimiititsisoqarmat innuttaasut ulluinnarni atugarisaasa oqaluuserineqarnerunerat Tasiusarmiup Ferdinand Simonsenip maluginiarneqarpaa. Taasinissaq kommunerujussuarminngaanniit aniniarnermut taasinissaq qulequtarineqarniaraluarpoq kisianni tassa ulluinnarni inuunermut tunngasut amerlanerupput. Massakkut nunaqarfinni angalanerit. Kommune Kujallermi borgmesteri Malene Vahl Rasmussen kommunimi ataatsimiititaliat siulittaasui aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliaq maanna Nanortallip eqqaani nunaqarfinni ataatsimiititsisaqattaaleruttorput. Tasiusamilu innuttaasut maanna kommunerujussuarmiit anillutik qanga Nanortallip kommunerisimasaanut uteqqikkusuttut amerlanerunerat aamma maluginiarneqarpoq. Soorlu Nanortallip kommunerisaanut uteqqikkusunnerusut tutsiut amerlanerupput taavali immaqa aamma suut nalornisoqarpoq. Ukua kommunerujussuarmiiginnarusuttunik tutsiuttoqaqqissaateqarpiannginnami. Tasiusami innuttaasut qinikkanik tikinneqajuinnertik Ferdinand Simonsenip oqaatigaa. Politikerinut tamakkuninnga tikinneqajuitsunngornikuunermigut aliikkutaavoq nuannerput. Ferdinand Simonsenilumi naalagaasuuguni Nanortalik eqqaanilu nunaqarfiit namminerisaminnik kommuninngortittariaqarsorai. Uanga kommunerujussuarminngaanniit aneqataarusuppunga tassa. Qinikkat. Soorlu oqarpunga qinikkanik takorpiassaarinikuusugut, qinikkat ungasillunikuunermi kommunerujussuanngorattali. Nanortallip eqqaanilu nunaqarfimmiut isumasiorneqarlutik septembarip aqqarngani taasitinneqarnerisa inernerat Inatsisartut kommuneqarfiit aaqqissuussaanerat pillugu ukiamut oqaluuserisaqalerunik najoqqutassaasa ilagissavaat. Taasititsinissaq aalajangiinissamut pituttuisuunngikkaluartoq Nanortalik eqqaanilu nunaqarfiit immikkut kommuninngornissaat neriuutigineqarpoq. Maani nunaqarfittunnut allaffissuaq ungasippallaалernikuunera imaassaaq allaffimmi saaffiginnikkaanni kisiat tassa Qaqortumut. Suna tamarmi Qaqortukkoortoq. Kommune Kujallermi qinikkat siuttui ippassaq Tasiusameereerlutik ullumi Aappilattuni Narsarmiini Nanortalimmilu innuttaasunik naapitsipput. Ammassivik Alluitsupaa aqagu sisamanngornermi tikinneqarnissaat pilersaarutaavoq. Folketingimut qinersinermi kingullermi nuna tamakkerlugu taasinerit naalagaaffiup sinniisoqarfiata kisereeraalu Inuit Ataqatigiit sinnerlugu qinikkat marluk paarlaapput. Marsip 24-ani Folketingimut qinersinissaq ammaqqussanngorparput. Folketingimut marsimi qinersinermi Nivi Rosing 716-inik taaguunneqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi qinersinermi sulisut ilaata kisitsit fire allannagu en allattoorsimavaa. Pissanganaq aamma. Taamaalilluni Nivi Rosingip taaguunneqarneri 300 sinnilaarlugit amigartunik nalunaarsorneqarsimallutik. Folketingimi ilaasortamut Naja H. Nathanielsenimut Aqqalukkuluk Fontain sinniisut aappaattut inissisimagaluartoq maanna Nivi Rosingimit paarlaanneqarpoq. Qinersinerup aqaguani kukkuneq kommunimiit paasineqaraluarpoq. Naalagaaffiulli sinniisoqarfiata tupaallatsitsisoqaqqinnginnissaa pillugu nuna tamakkerlugu taasinernik kisitseqqissaartinnatik avammut nalunaaruteqarumasimanngillat. Inuit Ataqatigiit Folketingimut ilaasortaatitaqalernissaminut qinigaareermat kukkuneq ilaasortaatitanik agguataarinermut sunniuteqanngilaq. Qinersinerup inernera naalagaaffiup sinniisoqarfiata qinersineq pillugu nalunaarsuiffimmut maanna nalunaarsorpaa. Nunamut namminermut ministereqarfimmut nalunaarsuiffik nassiunneqarluni. Uummannami kilisaatit aalisariutillu amerliartuinnarneri talittarfimmi umiatsianut tattoqilliortitsipput. Nutaamillu talittarfittaarnissaq Uummannami umiatsiaararsortunit kissaatigineqarpoq. Uummannami talittarfik ataasiinnaavoq. Tassanilu umiatsiat angallatillu angisuut pitoqqasarput. Talittarfiup saniatigut umiatsiat angallatillu anginerit kangerlummi sissami pitoqqatinneqartarput. Ole Møller ukiut 50-it sinnerlugit aalisartuuvoq. Uummannamilu talittarfeqarnerup ajornartorsiutinngorsimanera isornartorsiorpaa. Umiarsualiveqarnikkut ajoraluartumik kinguussaaqqavugut. Maani umiatsiarpassuanngornikuupput, arlalissiupput, umiarsualiviup takusinnaavasi tattoqilliuffigisorujussuusut, taamaammat isumaqarpunga umiarsualiveqarnikkut aaqqinissaq piffissanngorsimasoq pisariaqalivissimasarluni. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaatai naapertorlugit Uummannami umiatsiat 2025-mi 328-upput, kilisaatit aalisariutillu 95-iullutik. Kilisaatit aalisariutillu 2024-miit 2025-mut 35-nik amerleriarput, umiatsialli tallimanik ikileriarlutik. Ukiaaneranilu sikut tattoqisaannermut aamma peqqutaasartut oqaatigineqarpoq. Umiatsiaat ila kallussaatorujuttarami ukiukkut maani sualupput una kangerlunnguaq. Assut umiatsiaat qanoq iluaakkami. Taava anna Kangerloqqissoq maninnerumaartuisarpoq taavalu ulikkaavittarluni taajani. Ukiuni tulliuttuni talittarfittaarnissaq aamma kissaatigineqarpoq. Tassuunakkut illoqarfitta annertuumik sunniuteqarfigissavaa ilaatigut nioqqutissanik pilersorneqarnikkut imaatigut taavalu angallatit tattoqisaaffiunatik talissinnaanissaat illoqarfiullu iluani imaassinnaasarami transporteqalersoq taavalu imaatigut takornariassanik isumaginnittut aamma periarfissarissaarnerulerlutik. Uummannami nutaamik talittarfiliortoqarnissaa Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsit ukiamut siunnersuutitut eqqartugassaannut ilaavoq. Seqernup pulanera nunani allani eqqartorneqaqisoq nunatsinniit aamma soqutigineqarpoq. Nunatsinni soqutiginnittut ilaat Maniitsumiippoq. Seqineq pulagaangat susoqartarnersoq nassuiaappaa. Taamani nalunartorujussuusimassaaq seqineq taartuinnanngoraangat isumaqartarsimassapput immaqa siuliani arlaanut pulasoq. Ulrik Augustussen ulloriarsiornermik avataarsuanillu misissuinissaminik soqutigisaqartuuvoq. Kisianni ullumikkut nalunngilarput tassaavoq qaammatip seqernup nalaanut pilluni seqineq asseraa. Ittoqqortoormiini seqernup pulanera tamakkiisoq tassa procentinngorlugu 99,67 procentia ualimut takuneqarsinnaavoq. Tasiilami 94,1 procentiusoq. Nuummi 78,93 procentiulluni. Seqernup pulasarnera qaqutigoortuunngikkaluarpoq, taamaattorli nammineq isiginiaraanni sumiiffik apeqqutaasarpoq. Amerlanertigummi pulanerata imaannaq nalaattarpaa. Aajuna imaattuinnannguaq tassa asseqqavaa. Tassa qaammatip tarraa, tarrammininnguaq. Taavalu taarnerpaarpiusarpoq soorunami taassuma taartup qeqqani. Seqineq qaammammiit 400-riaammik angineruvoq. Kisianni aamma qaammammut sanilliullugu seqineq nunarsuarmiit 400-riaammik ungasinnerulluni. Qaammatillu qaninnerunerata nunarsuarmiit isigalugit angeqqatigiittutut isikkoqalertittarpai. Kalaallini siullersaalluni ulloriarsiutut ilinniarsimasoq Ivalu Paala Christensenip KNR-imut taama nassuiaatigaa. Taavalu qaninnerpaaffiani pulagaangat seqineq assivittarpaa. Tassa taanna taasarpaat total solformørkelse. Taavalu imatut ungasitsigisinnaavoq 405.000 kilometer missaani ungasitsigilerluni. Taavalu taamatut ungasitsigisoq pulagaangat seqernup ilamernga ersilaartarpoq, taannalu taasarpaat ringsolformørkelse. Seqernup pulanerata nalaani seqineq toqqarlugu isiginiaraanni isinut illersuuteqarnissaq pisariaqarpoq. Illersuuteqarnani isiginnaarniaraanni ulorianarsinnaammat. Assilittiusarluni misilinnikuugaanni seqernup qinngornera ila assilitsivimmut imaalluni ikuallatsitsisinnaavoq isigut taamaakkami. Seqineq toqqaannarlugu isigutsigu, kissaa isitta qamani iluanut linsiut assilitsiusaagamik. Taakku atorlugit qamani isitta ilua utsissinnaavarput, siassinnaavarput. Tunup avannaarpiarsuaninngaanniit Spania tungaanut taava Grækenlandimi. Seqernup pulanera minutsialunni taamaallaat tamakkiisumik takuneqarsinnaassaaq. Seqernullu pulanerata minutsit marluk sekundillu 18-it tamakkiisumik sivisussuserissavaa. Maanna nutaarsiassiinerput naggaserlugu Ittoqqortoormiini ualimut seqineq pulanera tamakkerluinnangajaqqaneranit assilisaminernik takusaqalaassaagut. Ittoqqortoormiini innuttaasut ataatsimoorlutik seqineq pulanera malinnaasut Ittoqqortoormiormiup Lone Andersenip assilisarai. Lone Andersenimut assinik qujavugut, uagullu maanngaanniit qujavugut, unnussiorluarisi.